Варелахь хьан йоӀ пистаге маре ма лолахь, иза ерриге буьйсанаш денъеш валахь, я иза хӀора дийнахь марханаш кхобуш валахь, велха а воьллаш мел деха сужудаш иза деш валахь. Пистаг хьайбанашна цхьаьна ца веза. Пистаг ша бен цхьа а доттагӀа вац, шеца бен цхьанний деца бала бац цуьнан. Цундела варелахь, хьан йоӀ цӀерга кхуссун йолчу хӀусамдех ларъелахь. Суна го ма хьежалаш, бакъдерг ду шуна иза. Хьехар ду хӀара. Бусалбачу нахана хьехам бу хӀара. ХӀунда аьлча цхьаболчу наха захало дале, и динехь муха ву олий хотту, амма цуьнан гӀиллакхах лаьцна ца хотту. Элчано шуьга захало дохьуш веанехь, цуьнан динна а, гӀиллакхна а шу реза далахь ма аьлла, 100 декъах 90% ийман хила мега цуьнан, иза-м дика ду, амма гӀиллакхца гӀийла ву и. Гергарло лела.